Tražili ste, gledajte, dobro jutro i dobrodošli u jedan nesavršeni vlog, u moj nesavršeni dan. Ovaj video je bez filtera za razliku od prethodnog, tako da možete vidjeti pravi reality check, moje lice bez šminke, naravno ujutro ladrija, jastučići i doručak. Moram unijeti proteine i masti prije kave, jer ako to ne napravim onda će mi doći muka. Ne kafi na prazan želudac, recite jasno i glasno. Ovdje mi se dogodila mala nezgoda, počelo je kipjeti na sve strane, no dobro. Inače, alkoholni odsad sam stavila da lakše gulim jaja, to vam je trik. Sad najbolja krem kafe i gledajte sad, pravim se da čitam kao sve fake influencerice, međutim, moj život ne izgleda ovak. U realnom životu bacim knjigu i vratim se mobitelu. Barem vas ne lažem kao ostali. I vraćamo se kafi. Nakon što smo zakuhali kafu, pripremamo sad teritorij. Pod teritorij mislim na stol. Vidiš jedna šalica, pa druga šalica, pa idemo malo kafe, pa malo mljekeca. I gospodine Vlaho, izvolite, da mi je biti Vlaho. Idemo sad sjeći jaja, ova sjeckalica iz Tedija, fantastična je. I na proteinsko pecivo namažem ovaj najbolji Arla namaz, imate ga zakupiti u Konzumu. Poslažeš sve, posoliš i jedeš. Ljudi moji, kako je ovo bilo dobro. I tek nakon doručka može kafa. To bi bilo to, čao!